News alert. For your offset, digital printing, and publishing needs, come visit Via Maria Press and Publishing. Via Maria Press and Publishing, one of the outlets of the Diocesan Multimedia Services Incorporated of the Diocese of Legazpi. Services offered: publishing services, book designing, page layouting, manuscript editing, ISBN and copyright application, promotion, and distribution. Also offers offset and digital printing of books, magazines, newspaper, official receipts, brochures, pamphlets, calling cards, tarpaulin printing, book binding, photocopying, advertising, souvenirs, and other merchandise. Via Maria Press and Publishing, located at Old St. Jude Catholic School Compound, Seoul Subdivision, Bitano, Legazpi City. Like their official Facebook fan page, Via Maria Press. Via Maria Press and Publishing. That and all prints. God may be magnified. Uwi na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Bicol University. Uwi na ang sa Indong host, Professor Edgar Parameda. Good morning, Marinaga gabos mga tugang. Welcome po sa saro naman na presentasyon kan sa tuyang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Aldaw nin Webes. Kita po magiribanan sa gudyan alas 11 nin pagkaaga para sa saro na naman na presentasyon, edisyon kan programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Atod po sa tuya kan Bicol University Extension Management Division. Ano man po ang sa inong pinagkakaabalahan? Ano man po ang sa inong pinagkakasibutan? Madya na, magribahan kita para sa saro naman na pagtukar kan mga importanteng informasyon, bareta, asin mga istorya. Digdi po sa satuyang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Baguan gabos, siyempre pa ang pangumusta niya sa gabos na inabot kan sa muyang broadcast. Uy, nadawag kita ba ko lang sa free radio kang Radyo Veritas, kundi nahiling man kita sa RPAC sa Channel 2 kang DCTV. And of course, social media platforms kan Radio Veritas asin sa FB page kan Bicol University EMD. Kaya nahiling dakunon ang pwedeng madangugan asin mahilingan kan sa tuyang programa. Siyempre pa ang sa tuyang pamumusta sa BU community sa panginat kan sa tuyang presidente. Siyempre pa si Dr. Baby Boy Benjamin D. Nebres III. And of course, ang mga vice presidents, deans, and directors, iba pa mga opisyalis kan Bicol University, non-teaching personnel, and of course, ang samuyang mga estudyante, ongoing ang enrollment ko niyan. Okay, and siyempre pa, sa mga minakumpwesto kan sa tuyang pag-iriba dyan sa EMD, si Ma'am Rico, si Ma'am Weng, Sir Ed, Sara Mel, asin iba pa, yan. Good morning sa Indo Gabos. Dito na magpapahaluin ang sa tuyang mga introduction. Siyempre pang pagkaaga, may maray kitang informasyon na dadarahon. Ini po ang sa tuyang pagpapadagos kan B-Card on Air. Pero sa tuyang pagbabalik mga tugang, ang didiskutin ta ining race. Ano meaning kang race? Kaso sarap may pigsense ako si Ma'am Ruby, mechanization. Nainggan niyo ako naman kang mechanization. Ano? Garbaga pangaturugan kan lambang parauma, lambang Pilipino na pag-abot kan oras, fully mechanized na ang pagprodusir, pagtanom, pagharvest, pagpabakal, kan mga nasa industriya nato in mga paratanom o paraoma. Ini po ang sa tuyang papag-urlayan, gabos, tamay bisita ka tadigdi, barkada. Of course, niya po lang sa tuyang mga tugang ang sa tuyang karibo man sa Bicol University, si Ma'am Ruby Makasinag. Siya po ang Editor-in-Chief kan EMD, asin siya man po ang Regional Science Communication Cluster Coordinator kan B-Card. And of course, ang mga pag-iriban niya to digdi sa B-Card, si April Jean. Si April, saka si Cindy Mineses. April Jean Madridano kan B-Card, and then si
Cindy R. Meneses kang Race Bicol Project. So yan po gabos mga tugang, ang sa tuwing mga nakaabang na mga questions, mga kaputan, babalikan niya to, makalis lang ka nagkapirang pagiramdom. Hep hep! Sandali lang kaibigan, meron akong gustong ibalita sa iyo. Alam mo na ba na ang stevia ay isang damong gamot tulad ng halaman kasali sa mga pamilya ng halamang mirasol na ginagamit noon pa man sa Paraguay at Brazil bilang isang pampatamis ng pagkain at inumin. Mainam para sa mga diabetic at nakakabawas sa presyon ng dugo para sa sakit ng mga kalamnan at dinaramdam sa puso. Mark Stevia Food Supplement, ang pinakamainam na pampalasa tungo sa isang malusog na pamilya. Mark Stevia Food Supplement, another product of Jmar Marketing. Mabibili mo na sa inyong suking tindahan, groceries, supermarkets, drugstores at butika dito sa inyong lugar. Joey, kuya na si Kong Joey Salsera, ang idulukan masa, dainang iba yung Salsera, panagas ang paghatod ni servisyo asin pagpadapa, Sagapos na Albayano. kay Kong Joey Salsera. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idulukan masa. Joey, Salseda. dako lang nagibuhan padaguspan pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong, malalao man taiyan si Kong. Joey, Malinis na tubig ang dapat inumin. Yan ay tiyakin pati tubig sa lutuin. Gamitin palagi ang tsinelas. Kumamit lang ng toilet, huwag kung saan-saan. Bulate, iwasan, maghugas ng kamay bago at matapos na kumain. At pagkatapos kumamit ng toilet, tugas-tugas ng kamay. Kaibigan, mga bulating pasaway, goodbye. Isang paalala mula sa Department of Health Center for Health Development, Bicol. Sige, balik na po tayo sa tayong programa. Ay, makaskaso ng oras ha. 12 minutos na lang. O, 12 minutos makalampas an alas 10 ni na pagkaaga. Sige, balik na po tayo sa tayong programa. Naugma kita na sa tuyang bisita ng pagkaaga. Natawang kita ng oras despite kansayang hectic busy schedule. Ano po sa tuyang studio, maliban karamam Ruby, si Professor Christopher O. Pacardo. Siya po ang chairperson ng Department of Agricultural and Biosystem Engineering kan Bio Ginubatan Campus. Dati man sa IPO, bago na classmate ko ni, kaya medyo magbarkada na kami. Sir Pax, good morning. Maray na aga. Good morning, Sir Ed. At good morning po sa Bicol University community. Aha. And then, siyempre, sa BICARD, sa lahat ng Consortium Member Institution or CMIs. Ayun. So, kay President Nebres at siyempre sa ating BICARD, na si President ng CBSUA. Ayun o, manaling ko malangga dito. Si President Napiri. Tapiri. Ang apod ko pa na kay Sir Pacardo, Pax, tamad bidin sa bio community na Pax. Pag nasa bata ni Sir Pax, pero may naka-smile. Sir Pax, kasi bago nabanggitan ko, bago kita mag-commercial break, ining RACE project. Pag sinabi mong RACE, anong gusto sabihin po kani? Ang RACE po ay pwede ang pigaapod na Regional Agri-Aqua Systems Innovation Enhancement. So, Innovation System Enhancement. So, yan po sarong program na igwang apat na project. So, ang project 1 is the Intellectual Property Technology Business Management. Project 2 is Agribusiness Hub, Regional Agribusiness Hub. Project 3 is ATBI or Technology Business Incubation, Agri-Aqua Technology Business Incubation, and Project 4 is Knowledge Management. Sa Project 1 po, duman po gabos igwa ang mga CMI
So igwa po Ano po, kitang Sir Pagso CMI? consortium member institutions. Consumer Member Institution. Consortium. Consortium, sorry. Consortium member institution. So igwa kita sa Camarines North State College, sa Central Bicol State University of Agriculture, sa Camarines Sur Polytechnic Colleges, Catanduanes State University, sa Sorsogon State University, at sa Dr. Emilio B. Espinosa Senior Memorial School for Agriculture and Technology. So dakulo ng mga colleges sa Bicol, colleges, mga SUC sa bilog na Bicol region, ano? Opo. Okay, so apat na components. Anong trabaho kani, anong function, anong pigigibo tabi kani yung iranom kaning apat na project, Sir Pax? Sa Project 1, iyo po ini ang mga naghihiling kan mga technology, agricultural and aquacultural na mga technology. Tapos hindi po ang nagpo-protect. So parang IP protection. So piga-identify ninda sa mga technology, then pigda-drop, tapos i-re-register sa IPO bill. Igwa po ining pundo. Every CMI, tinawan ng pundo na ibahaya duman para ma-register lang sa mga para di makopya developed technology. Sa imo talaga ito, ang teknolohiya na ito. Iyo po. Very good. So, okay, pasiguro no. Opo. Actually po pala ining program na ini is funded by Philippine Council for Agriculture and Natural Resources Research and Development ng DOST. PICARD DOST. Ayun, pamuso ni sa mga aron ka na pagsuporta, no? Ining DOST sa PICARD. Okay, so pandawa, Sir Pax, ining Agribusiness Hub. Agribusiness Hub niya, no? So, ining Agribusiness Hub naman po, iyo po inyang nag-identify nin mga cooperative or mga mga individual na gustong mag-business about agricultural technologies. So, pigtatabangan po ini magibuning mga business plan, so technical plan para mailuwas po sa market ang technology. Siguro kasabay niyan, Sir Pax, pati marketing, ano? Iyo po. Kasabay na kasabay duman. So, pag nagibo po iyan kan project 2, ilalaog sinda sa project 3. Iyo po ang technology business incubation. So pag business siya, lalaog siya duman sa saro na kwan duman na tatawan sinda nin mga opisina, duman sinda ma-accept ng mga clients ninda. Ayun, pag sinabi bang incubation, Sir Pax, garo atamanong kang una, sagod na later on, pag okay na ini, buhian ta ka na. Hanggang igwa ka ng 1 million na income. Okay. Para maging sustainable na po sa iyang negosyo. So may target pala na 1 million. Iyo po, para makagraduate. Okay, ini Sir Pax na, pag sinabi tang sa bilog na agrikultura, gabos ini sakop, so nagtanom kanin paroy, nagtanom kanin manyo, gulayan, etc. Gabos po ini sakop. Gabos po iyan, basta igwang bagong teknolohiya. Ayun, na na-identify. So, pakatapos po duman sa ATBI, ang nagtitipon po kan gabos na mga listahan kan technology iyo ang knowledge management. Ayun. So, istakan yan, ano? Istakan yan. Kung may mga reference, may mga gusto kang balikan, gusto kang hilingon, dumana yan. Iyo po. At ini po ay ginigibong nationwide na istakan kan gabos na mga technology sa gabos na Pilipinas. So, igwa kasi po na race project, race program sa iba't ibang region. So, ini po ay para sa Region 5 at ako po ang napili na maging program di. Alam mo kaya tabi duman sa Central Visaya o sa Northern Luzon, may naghahanap sila ng technology na pala niya sa Bicol region, pwede yan i-share? Pwede po. Pwede i-share. Sharing po ng technology actually. Sa TBI, co-incubation ang apod. Sa Project 1 naman, parang pag igwa na duman sa sarongkwan, dahil na dapat tigdi mag-gibo. Iyo. May ding duplication. Daing duplication. Okay. So, albo nga ika nakadiscover ka ining sarong klase ng teknolohiya, may pinabad nga, may pinaraman sa panutangay mapadakol ang pagtanom nin paroy.
Yan. O ma-enhance, let's say nga duwang cropping, naging tulog croppings. O kaya Pwede, so oo. naka-discovering variety na mas matalubo. Pwede nyaon sa imo sa Bicol region ang teknolohiya na yan, pwede mong i-share sa ibang rehiyon. Pwede po. Okay, And pwedeng ipabakal sa iba pang region. Ayun. Yan. So, daing duplication. Daing duplication. Halimbawa, enhance, pwede yan. Enhance lang ngayon yung technology yung hali sa Bicol region, pwede yan. Pwede po. Basta, basta di pa masyadong protektado itong na ito. Pero tama ka ta sa primero, sa IPO baga, dapat nakarehistro sa imo ta. Kung yung kaso man sa imong original. Okay. Digi sa Kabikulan, tabi, Sir Pax, with this consortium kan mga school, ano lang particular na technology na na-adaptar ta, nabilog ta, and then posibleng nyaw na dyan sa na-stock ta na iyan, na-adaptar na o na-gamit na kan iba. Kung dahil madigilang sa tuya. Ang saro po sa mga digdi lang sa Bicol University. Opo, sa Bicol University lang. Dahil ka na magrayo na. Inutuntang na sa Bicol University. Nakagibo na kami aning mga machineries for pili processing from washing up to oil extraction. So ini po ay mga bagong machine. Actually, diniliver pa lang ini kan Marso. Kita Sir Pax ka naka-discovery, grupo po kan mga inventor, researcher kan Bicol University Ginubatan, sina Engineer Estrella Calpe, Engineer Nancy Spartines, Engineer John Niro, Engineer John Oringo, and Engineer Debbie Boots Pequeña. Iyon. So yan, kamu sa grupo na yan naka-invento kayo ng teknolohiya na sa pili? Iyo po. Okay, very good. Maliban naman, Sir Pax, na agaw ko ika. Sisa yung mga tao, ito sa mga tao pigbanggit mo, yun itong nasa likod kayo ng teknolohiya o yun so nasa likod, may iba pang tao na nasa likod mang kayo ng race project? Actually, nasa likod kayo ng race project, ako lang po ang nagibukan gawos na proposal kayo ni for Bicol Region. One-man army para rin si Sir Pax, Ma'am Ruby, and Sir Edsa. And then, pinag-share ko na lang po duman sa mga CMIs na kaipuhan talaga so proyekto. Ini Ma'am Ruby, ang pwede akong mag-volunteer di pa sa business kung pwede akong makasabay. Joke lang. Pwede. Okay. Actually, ang mga kairibamisa nagtitraining sa mga sa agribusiness, ang iba kayan hali sa Sebem po. Pagkabot sa business side. Opo, sina Ma'am Crescia. Si Ma'am Jed yata. Ma'am Bustan. Ma'am Julie, ayan. Pagkabot man sa business side. Yung mga expertise. Ano pang mga focal areas sa iraram ka ni Tabi, Sir Pax, na mga race, maliban din sa nabanggit mo kasubagay, pang mga areas yan, nag-concentrate. Maliban naman sa pigbanggit mong naka-invento din sarong machine o teknolohiya sa pili, may igwa pang mga areas? Actually po, usually mga extension areas. Ini pong agribusiness hub, nag-identify talaga kami ng mga cooperative or individual. Saro sa mga na-identify mi ining Albapay. Saan po yan, Albapay? Albapay, isarong cooperative sa Manito. Sa Manito. So, igwa po sindang technology sa crab growing. Maliban naman sa pili, duman crab growing man sining kooperatiba. Crab growing and then nipa processing into suka or vinegar. Naramdaman ko Sir Pax kang aki pa dyan San Roque. Grabe ba ang nipa dyan? Garo pigditilad mi yan. Garo pili baga yan pigditilad mi tapos garo may nuts sa laog. Ito pala sama nito, pigigibong oil. Suka. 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 Okay, alternative. Nasa side na silang stage ko yan, Tabi, Sir Pax. Ining crab na sa bigibong suka. So sa sa crab for commercialization na po kasi tinabangan na sindang magibuhan ng business business plan. Okay. Para mailuwa sa market itong ayun. Anong pigatamang kaning kooperatiba, Sir Pax? So, yan? Kasi may klase, may kumbaga, may kasag na niyaon sa dagat mismo. Ibang sa mga mud crab. Opo, mud crab. Ano po kayan sa lingwahe ta? Alimango, mga yan, ano po kayo? Alimango yan. Alimango yan, Ay,
pangyari Sir Prax kang Aniit. nasa Drakulaan ba ganyan mataba no? Minadarakula. Naramdaman ko kang nasa Bakakay ako to sarong isla. Kuminano kang kisaro. Ano kang nalibong ako. Grabe ang taba pa lang kan Sir. Matindi ang high blood. Matindi ang high blood kay ni ang collateral, cholesterol. So, ina ang tinabangan din duman sa ano. Anong sistema ang ginibuta sa kitang area luminaw duman sa itong mud crab production? Sa Itba po. So tinabangan mi sindang magibukan business plan, business tapos plan, okay. feasibility study. Mhm. So pati ang management kung paano ipapadalagan so cooperative ninda para maging sustainable. Ayun interesado ko kami ba may kooperatibo. Ayun. Kailang more on sa marketing siya. So ngunya nasa stage na sinda kang sabi mo nasa marketing na sinda Nasa ngunya. marketing na po Saan po ang sinda. market ninda? Actually, padigdi sa sentro. Oh, Di pa nga nakakaabot ng sentro sa Legazpi City at Daraga. Ubos na ano Mud crab ninda. So, sabi ko, padakulon nindoan sa indong mud crab. So, mas dakol na na produce. Siyempre, mas dakol ang income. Ayun. Pero duman Sir Pak sa sabi ko sa bago, feasibility study saka business plan so naging intervention ta naman Di po kitang dito intervention duman sa kung paano ang pagtalubo kay ni, pagpadakula, pagproteher kang surroundings ta. Aram ko diyan sa matibo na nasurok-suk sa bagay sa matibo. Wala man kitang intervention kano igwa man po kita may intervention kita. Actually, nagsasuggest kami na dapat nasa sarong building lang. So sa okay. lang baga. Tapos sabi ninda dai pakayakan budget ninda. So pag sarong building anong sabi mo po sir? Naka-confine po sa sarong building. Tapos duman lang ninda aalagaan so bako ng namit ning mud. Iyo manang gata diyan bagay na sa mga sa mga matibo may mga pudkayan so mga bakawan tapos sunipa so ipipid siya ning iyo. mga karne. Saka ang culturing na yan da pagkayan minsan baga mga batak pambagyan ang mud crab baga mas tama mo nang ganun pwedeng sarong lugar na lang culturing itong sa suka anong intervention tama iman itong feasibility study sa kakuan feasibility study tapos business plan. Ang kaso lang pag pahiling mi sa indakan medyo lugi pa kasi kay puan duman sa processing area ninda approve kan FDA. So nagsuggest kami ngunya ning mga ning mga design tapos kung ano ang gigibuhon. Tapos kung paano i-arrange ang sa indang processing area. Ayun. Where may financial consideration pa mga monetary consideration. Pero kung mapakaray mo ng ganyan, magayon na alternative yan sa suka baga Iyo po. Tang kadakla suka tangoy hali sa sugar cane, tapos sa nyog, etc. So at least nipa mapapakinaban bako lang sa pagigibong at pang-atop ba minsan so sa bakaw pawapawid okay so yan dako na ako ng tulos Sir Pax sa mga sa mga intervention ta mabalik kita Sir Pax sa satuyang pagrestora ta ma-commercial break ko na sa satuyang pagbabalik mga tugang hiliyong tanaw ni ma-shift kita from itong programa kang race na daw na sa apat na programa sa mga intervention kan Bicol University sa consortium madamang kita sa mechanization. Mechanization sa agrikultura. Magayon na pag-restore yan. Mabalitada po kita mga tugang, makalis lang ka nagkabiratang pagiromdom. Seven healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jog, jump rope. Kumain ng sapat, dapat balance side. Pinggang Pinoy, malami. There you have it. Isa sa 7 healthy habits. Sundin! Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo. Sa ulan ng pitong ito. 7 healthy habits mo na go. Move more. Eat right. Be clean. Live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke. Lessen alcohol. Say no to drugs. Care for yourself. Care for others. Practice safe sex. Do no harm. Put safety first. Do it na yan.
Isang paalala mula sa Department of Health Center for Health Development, Bicol. Hep, hep. Sandali lang kaibigan, meron akong gustong ibalita sa iyo. Alam mo na ba na ang stevia ay isang damong gamot tulad ng halaman kasali sa mga pamilya ng halamang mirasol na ginagamit noon pa man sa Paraguay at Brazil bilang isang pampatamis ng pagkain at inumin. Mainam para sa mga diabetic at nakakabawas sa presyon ng dugo para sa sakit ng mga kalamnan at dinaramdam sa puso. Mark Stevia Food Supplement, ang pinakamainam na pampalasa tungo sa isang malusog na pamilya. Mark Stevia Food Supplement, another product of Jmar Marketing. Mabibili mo na sa inyong suking tindahan, groceries, supermarkets, drugstores at butika dito sa inyong lugar. Problema sa kalusugan, ika'y matutulungan, di ka pababayaan. SDB, sagot dyan, maging sa kamatayan, honerarya at simbahan, pamilyang naulila, di na mamumroblema. SEDB, simbag sa pag-asenso, buhay mo tiyak magbabago. Kinabukasan ng pamilya ay sigurado. SEDB, simbag sa pag-asenso, nagbibigay serbisyong totoo. SEDB, dito na tayo. SEDB, dito na tayo. Brand new appliances ba ang hinahanap mo? 3 letters lang ang lagi mong tatandaan. RRS. RRS Marketing. Sa RRS Marketing, we offer appliances from washing machines, TVs, aircons, refrigerators, at marami pang iba. Ranging from the biggest brand names like Sharp, TCL, Haier, EZY, Skyworth, Panasonic, Carrier, Fujidenso, Whirlpool, Marks of Canada, Technic, Technogas, Condura, Calvinator, American Home, and Astron. Nag-offer din kami ng big discounts on straight cash payments at kulang ka pa sa budget? Don't you worry! We offer credit card installments at in-house financing sa RRS Marketing. We also offer free delivery service within the 6-kilometer radius of Legazpi City and Daraga. At nag-offer din kami ng delivery charge na sobrang affordable para sa budget mo. Visit RRS Marketing at Quezon Avenue, Legazpi City, kaharap lang ng Ayala Malls, Legazpi. You can call or text us at 0917-876-0041 or email us at rrs_Legazpi@yahoo.com. Appliances ba kamo? Yes na yes sa RRS! Minsan, nagutom si Scott. Junk food o pinggang Pinoy? Pinggang Pinoy! Minsan si Scott after work, inaya ng barkada. Party o exercise? Exercise! Minsan yung pamangkin ni Scott, papabayaan walang bakuna o papabakunahan? Papabakunahan! Para katawan ay laging win, healthy habits ang sundin. Isang paalala mula sa Department of Health Center for Health Development, Bicol. Sige, balik na kita digdi sa tuyang programa. Makaskason Sir Pax ang oras ta. 33 minutos na makalampas an pasensya na po kamo, medyo pungag-pungag pa ako ta. Ano nang sipo? Abo ako butasan. Sabi ko nga po, 33 minutos makalampas an alas 10 din pagkaaga. Balik po kita digdi sa tuyang programa, programang pangedukasyon at pangkabuhayan. Ayaw na pala digdi sa tuya kasabay ta si Sir Eds, kang EMD. Good morning, Sir Eds. Balikan tapon sa tayong pag-istorya kay Professor Christopher Pacardo kay Sir Pax. Nagagayon sa mga istorya. Firmaship kami from Kasubaagod duman sa race program or project. Mapasiring kita sa pili. Piraso, may nakaula. Pag mga previous kitang karistorya na magayon ang pili production, nagukulang na kita kay pili. Ano yan? Dakulon na gamit ang pili. Kumbaga ang coconut, kasarap pag-istorya may mga taga Sibisuwa yata yon. Ang coconut, sabi ko, tree of life, pag-istoryan, with nakulo ng pakinabang. Ngunyan ang pili, ano apunta kang pili? Anong apunta ka ni Pambam kang pili? May sabi man siya, tree of hope. Naling mo na, mga para mga para tanom nin pili. Ngunyan, igwa kita kan kahoy nin paglaom. Ini ang pili.
Sir Pax, kumusta ang pili industry di sa kabiruan? Aram ko garo, dakulan ang pangaiputa, dakul ang demand, nagdakul ang pwedeng makuha ta mga byproducts kaning pili net. Ang pili saro sa kakasibutan ta sa Bicol University, di ba? Katabang ta ibang mga universidad sa Bicol. Iyo po, sir. So, ang Department of Agricultural and Biosystems Engineering nag-develop as in nag-fabricate kan mga technology para duman sa pag-process kan pili. So, dati kasi manual baga ang pigigibo pigtitilad. So, dakulon pa pala na proseso 'yan. Bako lang sa pagtilad ang kwanta. So, duman pag sabi ni Ma'am Marisa sa tuyang Bicol Director, Vice President for Research. Bago ngaya duman niya sa mga factory, dapat niya naglalaog sa washing. Dapat malinig ngaya ang yun ito, Sir Pax. So, hinalian na nin ubak. So, ano po kayan? So, lagting. Igwa pa pong ubak. Harvest. So diretso duman sa... So, ano na yan? Sugaro itom ng pag in-harvest mo, so itom. Okay. Pakawas, maduman siya ngunyan sa sorting. Pipilion. And then, napakasort, ilalaog duman sa depulping. Ini po ay dry na paghali nung pulp. Oh, okay. Halion ito. Kukuha mo lang, so tlagting. Opo. Ang objective para sa dry depulping is igwa kaya na oil ang pulp. So sa kwanduman ma-extract so oil, and then ma-extract po so coloring na violet kan sa ubak man lang gano. So pag sinabi tang pulp ini so ubak kang pili. Okay. Yan. Igwa dyan na extract na oil. Igwa po. Okay. Ang una bang oil isa na ma-extract duman sa nut mismo, diyan pala igwa man. Okay. Sa oil may sa pulp igwang oil. So pag naali mo naman itong coloring, so burger violet. Opo, pwede na itong isabay sa ng mga cake kaya. So dakulo na. Anong gamit kitong ubak na so color ito o violet? Anong gamit kito, Sir Pax? Actually pagkaon po ito. Okay. So pag pinakuluan mo nga ni ito, pwede mo na siyang kaunon. Ako pighali ko so bagata? Asukar or asin. Pwede pala nito. Iyo po. Tapos so ubak sulaman kito na kung nagtutula kita o pigakaon ta, ito ang pikuhaan kang oil. Okay. Nahiling ko ba may mga fiber ito? Iyo po, fibroso. Magayunon sa ibaga. Nakakaon kayo. Okay. So pagkatapos, Sir Pax, nahalion ta na so itong violet o itom, tapos halion ta naman nga so itong sulaman. Ano na ang sunod na proseso? Talagting na ang matatada. Opo. Ang susunod po, syempre, idadry tayo ng unyan sa talagting. Okay. Tapos, pakadry kayo ito, may required po na moisture content na dapat maali. Okay. So, sasubjecta na ngunyan sa cracking or pagtilad. Kaya pala, Sir Pax, ako nagbabakal kay Pili pag Domingo. Pag hinali ko sulaman at natada lang sulagting, di may dumog-dumog pa. Pag titilad ko gamit ang martilyo, sulaog niya. Nakadukot siya. Okay. So pag para dahil siya magdukot, i-dry mo siya. Okay. Ano yan? Ang drying niya through mechanical na or by sun or paano? Pwedeng by sun drying or mechanical drying. Pag sinabi mechanical, anong intervention dyan, Sir Pax? May dryer po na okay. kita mo niyan. Okay. Dakulon kitang dryer. Okay. Pwedeng flat dryer, tray-type dryer. So, dakulon na po kitang na-develop na machinery for drying. Okay. After na dry na, Sir Pax, ano nang sunod tang yan? Siyempre, ika-crack na. So, magamit ang dyan? Bako na so nagtitilag. Opo, magamit na kita ng machine. Depulping ba nga po kito? Cracking po. Cracking, sorry. So, cracking. ilalaog lang duman. Duman na nagsasaliri na itong cracking na, o cracker na titilad doon bagang. Pigtitilad po yan. Tulong rows po itong baguming develop na machine. Okay. So pagkatilad ka, di maluwas na pisog or kernel. Okay. Ano nang mangyari? May ubak baga ito? May testa. Yan. Anong brown. testa?
So brown. So yan, ubak tama ba ko? Opo. Ano nang mangyari? Diretso na ito. Panagluwas siya tapos after kang so cracking, bilog man siya o giraray so brown baga or hali na so ubak ka ito? Ang nahali lang so shell. So shell, Igwa pa man gilaray na so brown. ubak so brown, okay. So paka hali duman sa cracking ilalaog sa testa remover. Testa remover. Okay. Tapos may gamit pa man itong testa. Okay. So Imagine ko man Pero I think may video kita diyan para ma-demonstrate sa So after ka yan, bago ta i-play, after ka itong nyaong pa so ubak, anong mangyayari tayo, Sir Pax? So pag nahali ta na so testa, ang pinaka-product po kaya na is oil. Okay. So i-extract ta na sa oil duman sa kernel. So puti na po ito. Puti na. So igwa kitang oil extractor or pili. So yan tong mga proseso na po ito, igwa kitang mga machine sa Bicol University Ginobatan. Yun na ining ipapaling tang video. Iyo po. Sige. Iliyon na para sa nag-arantabay sa channel 2 sa FB pages kan sa tuyang Bicol University, ipapaling mi po ang proseso na pagsasabi ni Sir Pax. Okay? Ang rehiyon ng Bicol ay ang nangungunang pinagkukunan ng pili sa bansa. Gayunpaman, ang proseso ng paghahanda ng produkto nito ay isang nakakapagod at matagal na gawain. Ang tradisyonal na paraan ng paghihiwalay base sa laki, pagbabalat at pagbiyak ng pili ay nangangailangan ng mano-manong paraan na nakakaapekto sa bilang ng produksyon nito. Dahil dito, ipinipresenta ng PhilPH ang mga pangprosesong makina na mayroon sa Bicol University Ginobatan na idinisenyo upang mapadali ang primaryang proseso sa pili. Para mapadali ang paghihiwalay ng pili base sa laki nito, narito ang alternatibong paraan gamit ang pili sorting machine. Simulan sa pag-on ng switch at ilagay ang pili sa hopper. Hayaan ang pili sorter machine na ihiwalay ang mga pili ayon sa laki nito. Gamit ang aming makabagong pili depulper machine, direktang ilagay ang pili sample sa hopper at ang pili depulping machine ang maghihiwalay ng balat at shell. Cracking machine ay ginawa upang mapadali ang pagbiyak ng pili. Ilagay ang pili sa hopper at makikita ang pili fruit na handa na sa karagdagang pagpuproseso. Ipinipresenta ng Bicol University Ginobatan ang mga kahanga-hangang pili processing machine na ito upang mapadali ang paghihiwalay ng pili ayon sa laki, pagbalat at pagbiyak. Okay, there you have it mga tugang nahiling po dito. Para naman po sa mga naka-tune in sa FB pages niya mo as in sa channel 2 kang DCTV, yan po ang proseso. Utilizing the machine kung paano napapadali, Sir Pax. From the tilad, sorting, and then apod kayan, maagi naman sa cracking, and then suluwas na mismo sa pili. Then the next is yung pag-extract na kang oil na pigasabi ko sa bago. Magayon. Ang pagtilad mo na minsan napapasa so laog, di ba? Mga araw kaya medyo mapagal. Malag na kita, Sir Pax, sa mechanization. Kasi ginamit na naman so machine para mas mapadali ang trabaho. Ano ang benepisyong didira sa to, Sir Pax, kang paggamit ta kang mechanized ining technology na ini para mas madalian sa to yung pinagigibok? Kasi bago pinaling supili, using the mechanized equipment na ginamit ano mga benepisyo ka ni Sir Pax tabi? Naka-off ka tabi ganyan.
Okay. Sige, go ahead, Tabi. Actually, bagano po, ang direction tangon yan ay mag-export ng mga product sa pili, ano. Ang pili yata, Sir Pax, pinagamit sa perfume, ano? Iyo po. So, sa mga resource speaker, tano. So, kung padiit-diit lang ang satuyang napoproduce na mga byproducts out of pili, di man yan makakaduman sa... Iyo, tama ka. Kasi di pa lang sa community ubos na. So, aram mo naman, pag yaon lang digdi sa community, medyo mababa lang ang presyo. Depende kung sisay po ang dapat affordable sa community. Pero pag yaon na po duman na exporta, medyo alangkaw na ang kantidad. So, or putang value chain yes, kung proseso kan value chain, nagdadakula ang presyo. Nagdadakula ang presyo. So, yan po ang target. Iyan ang pinaka-objective kan mechanization na padakulaon. Kasi pag nagamit ka ng mga makina, gustong sabihin, dakulon ka nang mapuproduce na byproduct. Iyo, saka so by volume, pwede ka nang makaproduce ng dakula na ano yan. Iyo so po. time, nagkaroon na ano pa no? Lilesen so time. Kan Tama, pag-produce, di na natatanglay so tao. Iyo mo nagad ka, makabayok ano? Nagbabantay na lang duman sa machine. Iyo. Naghihiling na lang kung quality so napoproduce na mga byproduct. Yan, naghihiling na lang, nag-supervise na lang. Pero ang hapot permi para kang mga parao mata, kaya ko daw maya yan. Actually, kung parao mata ang sa tuyang sa presyo na magbabakal, dai po kaya kan parao ma. Kasi ini nag-range po ini sa 200,000 hanggang 400,000 ang mga mga equipment na ini, mga teknolohiya na ini. So, ang kaya ka ini kung sinda naging grupo or cooperative. Kooperatiba. Tama ka, kooperatiba. So, kasi pag cooperative, pwede kitang makakuha ng credit sa mga bangko yes, na iyon mag-finance duman sa ako, permi, Sir Pax, ang advocacy ako, permi, pun pa kayo ito, cooperative talaga. Iyo po. Kasi yan ang sa mga, sabi kang mga presidente, bako yung option, kundi yan ang dapat choice. Kooperatiba talaga. Opo. Kasi pag individual naman po, fair na lang kung medyo talagang pinangag ikang mayaman, pwedeng makaya ang pag-purchase kan mga makina. So, ini ang pigisabi ta, Sir Pax, na option. Kung di ta kayang ang 200 to 400K, maggrupo kita. Iyo po. O, makakaawa ka primero, sa membership, or pwedeng to share, or pwedeng number 1 dyan, o numero 1 pwedeng source ta, so mga lending, so nagpapautang man ng gano'n. Minsan may mga grant pa nga niyan, tabi Sir Pax, di ba? Iyo po. Ay, may mga grant from DOST. DOST, saro yan. DTI. So, ma-afford ninda na magkaigwa ng mga makinang araw kainin. Maliban kay to, Sir Pax, na bigpiling ta kasabago sa video ta, ano pang nyaong pang available tang mga teknolohiya na pwedeng maliban kay itong sukraking baga, matibay, maliban doon sa sorting, etc. May iba pang mga teknolohiya kitang nyaraon dyan? Tanganing masabitan, uy, pasinig ta sa mechanization. Actually, ngunyan, ang nasa printera ngunyan kan, commercialization ng mga makina, iyon fiber machines. Fiber machines? Mga fiber machines. Ang nag-develop po kayo ni, iyon grupo ni na Engineer Jomar Tuason. Saan ang gamit niya, tabi, Sir Pax, kaning fiber machine? Para ini sa pag-proseso man kan mga fiber na hali sa abaka, sa pinya, maski sa mga trees na igwang fiber, napaprocess po duman. Ano yan? Pig-extract niya so... Pig-extract niya so fiber. O sa pinya baga, magibo ka ng bado. Isaro-saro. Sa alambay tabaga. Sa alambay. Magkaharalo na, na fiber ang yaon duman. Iyo, halo-halo ito. May pinya, may etc. So ito ang pig-extract niya ang Iyo po. Igwa na kaming makina, mga makina, set of machines na kayang i-process ito na makakuha ng quality fiber. Okay, maliban sa pinya, abaka, ano pa ang pwedeng extractan? Buri. Opo. So anahaw. Tama ba ako? Sa yaon lang dyan sa Cagaray o po. So pigigibong banig. Kabisado kan Sir Pax, sa mga tiyaong ko, yan ang hanap buhay ka ito. Minsan nagigibo kaming babanig. Opo. Iyo pa lang pwede. So, ano yan? Ang gabag suali sa Karagomoy,
Karagumoy yan. Karagumoy. Tapos, may mga fiber man sa laog may keto. mga fiber po Pwede yan. ito extract. Iyo po. Ayun. Na-extract po yan duman sa sa mga machines na gibukan Department of Agricultural and Biosystems Engineering. At sisay ang mga nasa likod kan Sir Pax tangani. po kay ni nagtindog na inining sarong startup company okay. na iyo ang nagpapakal kan mga machine. Ang CEO po ay si Engineer Joe Martuason. May kay riba po si Engineer Negosyante na Christine Aicardo and Engineer Nancy Martinez. Ang gagawin ng Sir Pax ba, ang pagiging entrepreneur, nagiging siyang holistic. Kung ika naka-invento, ika pa nagpadagos, ika pa nagnegosyo. Kaya yan ang bintay sa Indo Sir Pax. So knowledge, so kung sa pagiging mabusisi sa farming, nadaranin pati pala so kung pagiging negosyante, entrepreneur niya sa indano. Iyo po kasi sa curriculum ngon yan igwa kaming technopreneurship. Ayun, yan ang haloy ng pighahanap sa tuya ng technopreneurship. Ang pigdi-discuss duman sir kung hali duman sa pag gibukan mga technology up to sa pag-protect, up to sa commercialization. Ay kagayon, holistic ang approach, siguro pati sa market, etc. Kabus na. Iyo man po ini ang pigdi-discuss duman sa race. Iyo ang process duman sa race. Aram mo Sir Pax, yan ang garo saro sa mga importanteng topic na dapat pati sa mga paraoma, bako lang so planting. Sa maganda disk na ng paraoma, maliyan nga pag nag-aagi sa trade, pero so konsepto kang maging entrepreneur, dapat ma-imbue mo, isabay mo na Sir Pax, Iyo po. So, sa mga training sino Sir Pax, mag-integrate din tabi yan. Iyo po, gabos na project. Sa project 1, ako ang project leader. Project 2 is Professor Armando Octesa. Okay. Iyo ang mga training. Pati sa project 3 na si Engineer Arnold Marinis ang project leader. And Sir, sa project 4 si Dr. Rosa PBD. Si Ma'am Dio. Mga pigdibo. From idea to market po kasi. Mind to market. Tara, napuputol ang dudiretso mananggad. Iyo po. So, Sir Pax, kasabay naman, so ang nyug baga, subunot baga, may mga fiber naman, kasabay naman sa nindo? Iyo po. Pero igwa po kaming separate na mga machines for that. Naramdaman ko, Sir Pax, ka nasa kamsur ako, di malukad kami. So, teacher yung baga, so, may garma panas na ihali mi so ubak ang nyog. Iyo po. Nasasayang ito. Punyan pala, gamang kam kasabay ito sa pwedeng igwa po kaming mga machines. Set of machines man yan na ang gibo as in nag-supervise si Engineer John Nero. Ayun, kumpleto pala ka mo. Okay. Maliban naman, Sir Pax, sa iba pang nabanggit mo kanina, so cracking, sa pili, kasi ang pili yan talagang in demand. What ang pili? Di gisa sa Bicol da nagtatalubo. Sabi, igwa naman sa Samar. Then, igwa naman sa Masbate. Ang pili pala, dahil mang kipigipiling lugar, Ayo po. Tama. Actually, ang temperature digdi sa Bicol and ang Palawan ang medyo pwede sa pili hanggang Samar po. So kaya igwa kaming pre-commercialization project na nag-survey ngunyan. Hali duman sa Cam Norte, pasirin sa Camsur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate, and Samar. Nakaabot na sa Samar. Hinihiling mi kung igwang mga processor, igwang mga nagpo-produce ng pili na gustong magbakal ng mga machines. Ayun. Takita baga, Sir Pax, pag sinabing Bicol Region, kakibat na perme ang pili. Iyo po. Garo synonymous na kang bako lang so laing, kundi number 1 pili. Iyo po. Pag nagduman ka nga sa Manila, pag pinarong ka, dapat parong ka. Aram tulos sa taga Bicol ka. Iyo man ang ganano. So, totoo ba na Sir Pax, na ang concentration kang pilit ta pagtanom, Sorsogon and Sorsogon, tam paglagob ka Sorsogon niya, tulos permiso, kuwang kang pili. Actually, nakalibot na siya maliban naman sa Samar. Tapos sabi ka kasaro, tawag kang saruntang speaker, sa Masbate na ang daga-baga bako ngaya maray. Pero nagtatalubo na ang pili, so debem skat yata igwasinda. Iyo po, igwa. Actually, ang pinakadakol talaga
yaon sa Sorsogon ang plantation na pinakadakol. Okay. Minasunod sa na ang Albay. Mhm. So, kaya duman kami nagko-concentrate sa mga mga pili na may tanom ning pili. Taigwa po na mga variety na mga pag sinubject mo duman sa machine, for example, duman sa dipalper, dahil naghihiwalay so pulp duman sa shell. Sabi ko, dukuton. Grabing pagkamuot po ang pulp duman sa shell. Kaya dahil na natatangkas. Dahil natatangkas. Maski pig, pupulpog na. Kaniguan. Maski po. Siguro sagod na rarunot ito nyaon man gyud. Dipisilo nitong variety na ito. Kaya sabi ko, dahil tayo pag-recommend itong variety na tayo. Mareklamo ka sa mga parao. Ano man ganit Sir Pax na recommend mo sa muya? Forever ang ano tabi Sir? May forever pa nandiyan. Yaman pa nan sa pili ang forever. Magkadukutan talaga. Okay. So kagayon kan mga pagsabi mo, talaga ang garo maliban sa dumang ka lang naaraman kan sarong aldaw kan so ko na conducive na maray palan ang Bicol region sa pagtanom nin coconut dahil sa nakapalibutan kita kay mga dagat. Dakula pala na bagay. And so with pili man. Pili. Dakula man bagay ang sabi na Sir Pax ang pili, try mo na i-propagate sa ibang bansa pero di nagtatriumpo. Iyo po, may mga nagpapaluwas kasi may mga negosyante kita na ang pigpapabakal itong mga pili planting materials. So, dahil po yan sa pollinizer kasi iba-ibang mga so, naka-develop sila kung paano man dara sa ibang lugar ang pili. Pero di talaga nag-triumpo Di talaga tutubo. Sa tuya talaga. Okay. Maliban naman Sir Pax nabanggit mong teknolohiya sa pili, itong pag-extract ng fiber, igwa pa ang Bicol University ang consortium ng mga ibang technology? Actually, kasi siguro nang taring mechanization. Iba-iba. Sa Camarines Norte, duman ang technology sa mangustin ba yon? Mangustin. Pineapple, igwa talaga sila sa pineapple. Tapos ano po pigibo sa pineapple? Anong technology ito? Ang pineapple nila usually may dakul na may fiber man po, may ito sa pang gatong. Yan. I-develop po ito ni Dr. Carbonell. Nasa kuyang kaibahan naman sa Leaders Innovation Fellowship sa London. School sa Camarines Northeast State College. Sa CNSC. Opo. Maliban sa mga juices, tapos duman sa pagkanong, naka-inka na po. So, pineapple. Pati po sa mga, leaf niya, nagigibong igwang mga byproducts na develop. Nasubaybayan ko na industriya kang pinya sa Camarines Norte. Halos tulong taon mo na ako nag-start sa Camarines Norte kaya ito. And then every now and then. Kaya ito, pigagibo ng dulcininda yan ang pinya baga sa Camarines Norte is the sweetest pineapple baga maski sa radayuton siya palibot pati sa kipinya sa imo na mga yan. So igaman di man pala na pigi-develop na garo technology. Po. Sa CBSUA naman po, Central Bicol State University of Agriculture. Ang pinaka-technology nila duman manungod sa juice coco juice yan. Coco juice. Yung sa pag-istorya ka sa kang bisita Ma'am Julie Casaul. Coco juice. Yung manang garo concentration ninda. Coco juice. Tapos ang cocoa, cacao. Okay. So may 72% sinda, may 80% sinda. Hindi ko masyadong para sa itong 72% cacao and 80% na cacao duman sa tsokolate ninda. So pwedeng alternative ini duman sa kulang manghita kay cacao ngunyan pwedeng alternative pala nito. Ang coco juice talaga may market talaga may market iyan na bagang dakulon siyang pwedeng gibuhan mo ng God. Okay, maliban naman sa CBCUA, saan pa tabi sa CSPC naman po ang mga furniture na hali sa fiber naman. Hali sa fiber. And then ang Catanduanes State University ay may po sila nung
parang bukayo. Yan, bukayo. Sali mong ilan sa inyo, ano? Iyo, iyo po. So, gibuhan nila ng feasibility study para i-market ang bukayo na dai nararaot sa laog ning anom na bulan. Ayun, nalawigo ng ano. Sir Pax, nakulong pa akong ihapot, pero last na lang inihapot to. With that information na mga pigbanggit na digdio, ining mga technology ngunyan, paano daw maka-avail ka sa ito yung mga paraoma? Paano sila makabakal o paano maka-access sa mga information na pigbabaranggit ng pagkaaga? Actually po, igwa kaming mga platforms na kung saan duman nakapost ang samuyang mga technology. I-search niya ninda lang po ang Race Bicol. So yaon na po duman pati kung ano man ang samuyang mga activities, yaon duman nakapost. Gusto mag-update, kung nga yan, mga informasyon na inipig-restaurant, aliyon ko daw ang details, duman pwede. Opo. Or kung daiman, pwede silang mag-call sa sakuyang cellphone number na 0928-756-9576. Day po mag-call pag after 5. Day pwede mag-text mate, ano? After 5, day pwede na. Paki-otro tabi, Sir Pax, paki-otro tabi. 0928-756-9576. Ayun, yan para po sa ang tayo sakuyang mga number. Para sa, comprehensive na informasyon. Okay. Manungod sa mga technologies na igwa po ang it's CMI ng Race Bicol Project. Okay. Sige, Sir Pax, baka may mga day pa akong nalingawan. Ay, mga day pa nalingawan. May mga nalingawan akong day ko nahihapot sa imo. Inabot na kita rin oras. Iyo po. Actually, dakulon po kaming mga technology na yaon po sa Bicol University Ginubatan. So, kung gusto niyo pong mahiling, mag-inquire, yaon lang po kami duman sa Bicol University Ginubatan. Pwede kaming mag-demo sa Indo. Kaya mas magayon po kaya pag face to face nahihiling. Nahihiling actual. So gusto kong pasalamatan po ang Bicard sa pamamayo ni Dr. Marisa Estrella, kay Ma'am Ruby, kay Sir Eds, sa kuyang mga project staff po sa Race Bicol, sina Ma'am maliban po sa mga project leader, yaon po duman si Engineer Nancy Spartines, Engineer Jan Oringo, Ma'am sa timbre, Ma'am Rose Susaroday ko. Dakol kaya. Sina Sir Padayaw, Ma'am Debe Boots Pequeña, and then Ma'am Openya and Ma'am Ruby. Yan. Ayun, okay. Thank you. Orbeta, yan. Okay. Medyo nagwawara na ang sakuyang memorial. Kadaklan ka. Iyo man lang ganun, mga araw ka na pagkakataon minsan. Okay. Susaro pa lang si Ma'am Roslyn Oliva. Ayun. Ragas. Yan. Sige tabi, Sir Pax, maraming salamat. Yan po mga tugang ang sa tuyang bisitang ng pagkaaga, si Professor Christopher Pacardo, ang chairperson po kan Department of Agricultural and Biosystem Engineering kan Bio Ginubatan. And with that, yan po nagtatapusan sa tuyang programa. Sa mga kairiba ko digit sa laog, si Ma'am Ruby, si Sir Eds, and sa tuyang mga kairiba, si April Jean, asin si Cindy, and of course, ang gabos na staff kan Bicol University, teaching, non-teaching, and sa grupo ta Sir Ed sa EMD, Sir Ma'am Rico, Sir Ma'am Bueng, and the rest kang EMD staff. Ini po si Edgar Barameda, nagpapasalamat kan sa inyong pagantabay hasta sa masunod na Webes, digdi po sa programang Pangedukasyon at Pangkabuhayan. Good morning, marhay na aga. Napasaindo ang programang Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod na Webes. Digdi sana sa Radyo Veritas.